Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Bacut lôn neuk meumanyong. Nyoe selain lôn neuk meumanyong dan lôn neuk peusampat kan hajat ureuëng Aceh bak Bang Musanna dan bak ureuëng droen nyang na di luwa mungkin, ya kan. Ya, ya. Hajat ureuëng Aceh hinoe bang, hajat ureuëng Aceh hinoe mandum-mandum, ingin that ureuëng droen hinan meusaboh. Ya, apapun cerita jih, apapun maksud jih, permasalahan jih. Nyan cuman hajat ureuëng Aceh nyang na hinoe di dalam nanggroe geuinginkan ureuëng droeneuh bersatu padu, meugandeng tangan, neupeudeuh neukirém sigoe maksud jih peue-peue dokumen, foto ataupun geukalon ureuëng droeneuh hinan di luwa ka meusaboh. Nyan ka meuyakinkan kamoe nyoe nyang na tinggai di Aceh nyoe untuk meusaboh dan untuk ka saboh arah. Nyan sagai Bang Musanna nyang ingin lôn tanyong, karena kamoe na meurumpok padit-padit boh jawaban dari faksi-faksi nyang laén. Meunan cit jawaban jih hana nyang memuaskan bagi kamoe rakyat Aceh nyoe. Ya, memang hana saling mempersalahkan dalam jawabannya, tapi kamoe hana memuaskan dalam jawaban ureuëng-ureuëng droeneuh nyang na di luwa nyan. Baik dari faksi nyoe, faksi jih. Karena seukamoe teupeue dinoe di Aceh bahwa di luwa nyan na padit-padit boh faksi ureuëng tanyoe deungon tujuan sama. Ya, tapi hajat ureuëng Aceh ingin ureuëng droeneuh nyan meusaboh lagée nyan. Nyan mantong, terima kasih. Assalamualaikum. Rakan-rakan nyang peugah jih lôn hana teurimong, tapi dak jeuet bèk na lé geukeue dan lôn na peudeuh lôn peugah. Alah, hana payah meusaboh lé, tapeugét mantong maséng-maséng laju, sabab tujuan saban nyan bak lôn paléng hana setuju. Beutôi, kamoe pih bansa Aceh meunan cit meukalon jawaban-jawaban daripada ureuëng nyan. Nyan paléng hana setuju lôn nyan. Nyan bèk takheun peukara itu biet saboh rumoh. Ma saboh ma, saboh yah, saboh chik, saboh nek, saboh bu, saboh mom. Ya? Saboh ring nek treun, saboh bantai ti. Ah, rayeuk iban. Peukara tanoh meutak-tak, ya. Nyoe peue lam peukara nyoe. Nyoe nyang tapeusé. Cuma bah tapi akan na keuchik nyoe karu teubiet lagée nyang ka lheueh di Aceh, lôn teupeue dan lôn teupeue na karu teubiet di Aceh. Sehingga meusut-sut beudé, padahai mantong deungon dalam saboh sistem keukuasaan sidroe, tapi mantong na cit prang teubiet di Aceh. Jadi, beda. Jadi, dalam peukara meusaboh nyoe, tang nyan di lôn nyang leubeh jih, nyang keusa. Nyang keudua, sinipat nyoe dalam peukara beubandum cok elemen keukuasaan sidroe. Bèk deungon peugah-gah. Lé aneuk maséng-maséng. Lé nyang keulhèe, peukara jih, lé nyang peukara jih meunyoe keu lôn pribadi ureuëng nyang tanyong bak lôn, dan lôn hana degé dan tanyong sihat, pih jih hana beungèh. Nyoe lôn, meusti tem meusaboh. Di lôn ureuëng nyang phon that lôn tem meusaboh deungon beurangkasoe mantong ateueh nan bansa Aceh. Lôn ureuëng nyang phon that dari keue. Si Bang Musanna, jawaban sangat memuaskan bagi ureuëng nyang mungkin na geudeungoe inoe. Droeneuh berarti ureuëng nyang paléng tem, nyang dikeue nyang tem meusaboh. Nyan jawaban nyang paléng gét kamoe rumpok. Ho, wajéb, wajéb han jihan. Di lôn nyang lom saboh desya. Lam Quran peuet boh peutra ayat. Sehingga hana geupeugah meunoe. Lagée contoh na rakan nyang peugah cit. Tacok lagée contoh pergerakan di nanggroe laén. Pergerakan nanggroe laén nyang hana meusaboh. Nyang kafé. Geutanyoe Islam, Quran geupeugah meusaboh, meusaboh. Meunyoe geutanyoe hana meusaboh lam Quran, ureuëng Islam hana meusaboh, kafé meusaboh, Tuhan geubantu kafé. Ureuëng Islam hana meusaboh dan kafé meusaboh, nyan tanyong bak teungku nyan, jak teungku nyoe peukon, nyan kon pih meunyoe salah pih lôn peugah nyan, nyan peugah bak lôn ka salah, lôn salah peugah. Tapi tanyong bak teungku, nyang lôn teupeue, lam Quran na geupeugah, meunyoe Tuhan nyang peugah nyan ureuëng Islam hana meusaboh, tapi kafé nyang meusaboh, Allah akan geubantu kafé, karena geubantu dia meusaboh. Tetapi hana geubantu donya akhirat kafé. Ureuëng Islam nyoe meunyoe tem meusaboh dan deungon syahadat geubantu donya akhirat. Lagée nyan. Dan wajéb. Cit nyoe lôn bri thèe cit teulapeh beuh. Nyoe lôn peugah cit bak ureuëng droeneuh. Dan mungkin na nyang deungon lôn peugah nyoe le ureuëng beungèh. Tapi lôn peugah nyang beutôi, ada beungèh pih, ada beungèh keuman peugah teuma, ada nyang beutôi kan nyoe. Ureuëng di luwa nyoe, ureuëng nyang jak u luwa keunoe, nyang kon 100% kana Aceh Merdeka. Kon 100% dari ureuëng 100% nyoe, kon 100% jak Aceh Merdeka, dan ureuëng nyang 100% nyoe pih nyoe, kon 100% tujuan jih, peue kheun seubab jih, jeuet takheun niet jih dalam Aceh Merdeka kon. Kon seubab dan kon niet. Jadi na beda antara nyang dua nyoe, lôn beda. Apa sabab? Na nyang jak u luwa nyoe, seubab duek lam kem 2 lhèe buleuen, Óh lheueh nyan ka, nyoe lôn peugah nyoe keu ureuëng nyang han tem peubuet, nyoe ureuëng ka tem peubuet ka tutôp peukara nyan. Duek lam kem dua lhée buleuen, watée phon jak u Malaya jak mita raseuki, ban trok Malaya mita raseuki, drop lé polisi, watée drop lé polisi han teuma. Duek lam kem dua lhée buleuen han tem woe, meutoh meudong lam Aceh Merdeka. Cok ikrim luwa, ileumé Aceh Merdeka hana, sapeue hana, jadi cok keuteuk-keuteuk tu peugah bak ureuëng laén bahwa gobnyan leubeh muphom Aceh Merdeka. Hana ileumé, di gampông hana peubuet. Keucuali lheueh peubuet gampông, teubiet u luwa, meuteuk trok luwa, drop, nyan laén tapeugah. Na rakan-rakan lagée nyan lagi, na lôn turi cit. Dan tapi ramé di sinoe, malah leubeh nibak 50% trok luwa nanggroe ureuëng nyoe hana muphom peukara Aceh Merdeka. Tapi watée ka trok luwa nanggroe seolah-olah lagée wali di trok luwa nanggroe jameun, di trok telepon gampông, telepon gampông, peugah Aceh Merdeka, ata dasar hana geuteupeue. Alah meuneumat ureuëng gampông tu, ureuëng luwa nyoe peureulée meusaboh, pada saboh ureuëng cit bangai. Nyoe lagée mah rasa bacut lôn musu beuh. Tapi kenyataan lagée nyan. Adak jeuet ureuëng droeneuh lôn lakée mohon, lôn lakée mohon. Kaseb bék lé neutarek u wie, bék lé neutarek u uneuen, neumeusaboh neutulông. Kamoe meupreh-preh inoe, peununyok di luwa lagée wali, peununyok di dalam neuarahkan keunoe, kamoe ka meupreh-preh ureuëng droeneuh peunutoh nyan. Sabab cukôp meurana ka bansa ka lagée-lagée nyoe. 18 thon ngon ié mata sasabe. Sehingga kamoe meujak lam rantô kiban adeueb kamoe lam rantô. Pajan lom ureuëng droeneuh neumeusaboh. Maka jih kamoe meunyoe hana ureuëng droeneuh neumeusaboh, gohlom hase meujak buet lagée-lagée nyoe. Seuleubot kamoe konyol. Seuleubot na aneuk tinggai inan yatim. Na inong tinggai janda. Meunyoe janda ngon yatim ateueh keubeunaran hana ukeue nyoe bak konyol geutanyoe. Maka jih lôn mohon bak ureuëng droeneuh, pajan lom neumeusaboh. Neuarahkan kamoe nyoe untuk tacok pulang nanggroe geutanyoe. Cukôp adeueb ka dijajah. Adak jeuet lôn seumah bak ulée teuôt ureuëng droeneuh. Sabab lôn cukôp hawa ka nanggroe nyoe beuidong sidroe. Maka jih lôn lakée doá sasabe peuet, teupet mata lôn aneuk lôn iteumeung kalon. Adak jeuet ilôn bukeuteumong kalon kiban makmu bansa Aceh nyoe di meudong keudroe. Lôn lakée mohon bak ureuëng-ureuëng droeneuh nyang na di luwa, nyang gurée-gurée lôn. Neuduek pakat kiban nyang kheun, kiban nyang gét, kiban nyang jroh untuk kamoe bansa Aceh nyoe. Bék lé neutarek u wie, bék lé neutarek u uneuen, neupike keu bansa, neumeusaboh, neubi peutunyok keunoe u dalam. Kamoe siap mupreh. Nyan dari lôn tuan. Mungkin lagée that, mungkin hai memang nyang meuheuet ureuëng Aceh, hana pat tula, cuma dum ureuëng peureulée, cit geutanyoe cit meusaboh. Meunyoe hai meuti tanyong bak lôn, cuma lôn jaweueb teubeutôi jih hai nyoe. Harapan ulôn nyoe dak jeuet tameuduek ngon mandum nyang na i luwa nyoe, tamupakat tameuduek. Teubeutôi jih tameuduek nyoe beuna ureuëng droe kalon. Kalon ramé-ramé, kalon keudroe teuh han tem meusaboh, teuh han tem meusaboh keu meunan. Cuman di sinoe di luwa nyoe memang nyang saboh PR keu kamoe luwa nyoe peukara nyan. Untuk jeuet teuh taduek meusaboh. Man, cuman lôn useuha na ata nyan. Lôn pribadi useuha nyan. Meunyoe lôn hana useuha ata nyan, nyang ka jameun kon di lôn ka lôn peugét saboh hon. Ka hana ureuëng tem, na ureuëng tem sajan. Sidroe dua lhée na ureuëng tem. Tapeugét lagée hon laén laju. Tapeudong laju. Tapeunyata laju droe sibagoe presiden Aceh, atau sibagoe raja Aceh, atau sibagoe panghulée di Aceh. Paléng tapeugét laju panglima-panglima. Man pakon nyoe hana tapeugét jinoe, sabab teungoh tauseuha untuk tapeusaboh ureuëng lé, tapeusaboh lé mandum lé nyan baru jeuet tapeugét nyoe. Sabab lagée droe peugah bunoe, meunyoe luwa meusaboh tapeugét komando. Tapi meunyoe hana tem meusaboh lewat nyoe, meunang geutanyoe peugét komando, di laén peugét komando cit. Muprang di komando A, komando B. Jadi lam hai nyoe keuh teungoh tauseuha geutanyoe meusaboh. Man, di lôn memang meunyoe hana sabab kan tanyong bak lôn, ka lôn jaweueb. Amal majih, meunyoe laén kiban jaweueb, lôn hana tom deungoe, tapi na cit lôn deungoe meujan-jan seulapeh deungon meunan-meunan. Cuma teuntang nyoe keuh nyang jeuet peukara tarek u wie, tarek uneuen. Demi Allah dan Rasul, lôn tem meusaboh. Jeuet meusaboh. Cuma dalam useuha untuk nyoe, peue di lôn ka kureueng keumah, mungken dan kheun lôn kureueng meucarông atau bangai pih jeuet cit. Hana mampu untuk duek bak saboh meja ilée ureuëng nyoe meusaboh. Na lôn useuha. Tapi tarek u wie, tarek detek laju. Na lôn useuha untuk taduek lé saboh meja, tamupakat taduek saboh meja. Untuk duek saboh meja nyoe hana soe tem lom. Lôn nyang pakat, lôn nyang pakat. Duek saboh meja dan pakat. Tapi watèe duek, watèe lôn peugah haba di telepon si A, si A nyoe peugah laju. Peukara peue nyang ka jih lheueh dipeugöt. Watèe telepon si B meunan cit, ipeugah peue nyang ka lheueh peugöt, kamoe ka lheueh meujak keunoe, ka lheueh tuléh surat keu PBB, di C meunan cit, kamoe ka lheueh meupeugöt nyoe, ka lheueh meupeugöt jih, ka lheueh meujak cit bak kantô PBB, di D meunan cit, ka lheueh kamoe tuléh surat PBB. Jadi mandum-mandum peugah ka lheueh tuléh surat PBB. Jadi kiban cit nyoe, di awaknyan seutôt lagèe cara awaknyan. Nyan meunyoe seutôt cara awaknyan ka meusaboh. Makna jih seutôt ureueng nyan. Geutanyoe tameusaboh ilèe tamita. Meunyoe bahasa gasa jih, di mandum ureueng nyoe surot saboh langkah, mandum. Bèk takheun keu laén, lôn keudroe meuseujih jih nyoe, di lôn bèk na jabatan sapeue sibagoe bansa Aceh, lôn duek sinan, tameusaboh di sinan tapiléh soe-soe nyang jeuet keu ulèe kawan. Setuju lôn lagèe nyan, tapi peukara jih nyoe hana setuju, takot gadôh jabatan nyang kana bak jaroe jih. Atau takot meualéh buet, atau meulanggeh, kon meulanggeh, atau pih peukheun meukabéh buet nyang ka lheueh peugöt barokon. Seolah barokon ka jeuet keutua Perkumpulan Aceh Merdeka, boh contoh. Deungon sabab ya duek meusaboh nyoe, Perkumpulan Aceh Merdeka nyoe ka gadôh nan. Hana lé nan Perkumpulan Aceh Merdeka, ka boh nan laén teuk. Dan han jeuet lé keutua Perkumpulan Aceh Merdeka, hana tem. Jadi hai-hai lagèe nyoe keuh nyang jeuet keu peukara. Jadi sinoe keuh maka jih nyoe bak lôn, secara peukheun dalam até nyang lhok, bah kheueh ureueng Aceh jinoe nyang na nanggroe nyoe, di droeneuh neupeutunyok soe nyang neukalon keudroe, neupeutunyok keudroe neuh ureueng nyang soe nyang jeuet keu ulèe dalam peukara buet nyoe. Di lôn keudroe, demi Allah dan Rasul, di lôn ureueng nyang teungoh lôn useuha meusaboh dan lôn tem meusaboh. Nyang ban. Karena uroe nyoe di kamoe bansa Aceh mandum-mandum meuharab bak limong boh hun nyang na di luwa nanggroe. Setiap kamoe peutrang teuntang peukara peujuangan, kamoe sabe meuseubut hun-hun ureueng droeneuh nyang na limong boh hun di luwa nanggroe. Sabe meuseubut Teungku Meusauna, Teungku Utoh, Teungku ASLNF, ataupun Gurèe Raman. Nah, meunan. Óh lheueh nyan berbicara teuntang meusaboh. Tadeungoe bak Teungku Meusauna, berarti ureueng nyoe han geutem meusaboh. Tadeungoe bak ureueng jéh, ureueng nyoe pun han geutem meusaboh. Tatanyong lom bak hun laén, ureueng nyoe pun hana geutem meusaboh. Uroe nyoe seubeutôi jih soe nyang han tem meusaboh di dalam peujuangan, aci neutulông peunyata siat. Nyan harapan kamoe bansa Aceh uroe nyoe bak ureueng droeneuh nyang na limong boh hun di luwa nanggroe. Ureueng droeneuh limong neuh sagai di luwa nanggroe, pakri hai neumeusaboh, peue nyang neupike lé ureueng droeneuh. Kamoe dari ujong timu sampoe ujong barat uroe nyoe di Aceh ka meusaboh. Cuman uroe nyoe kamoe mupreh sidroe pucôk pimpinan nyang tem meutanggong jaweueb ateueh peujuangan. Nah, meunan. Ureueng droeneuh seubeutôi jih peue mantong ilèe neutem ilèe teuntang peubuet peujuangan nyoe. Neutem ilèe teuntang udép beusaré maté beusajan. Dan buet nyoe pajan tapeunyata, nyoe hana masa lé geutanyoe untuk tapeugah-peugah. Seb brat that jra teuka di Aceh uroe nyoe. Ureueng droeneuh mungken hana neuteupeue, hana neudeungoe kareuna di Eropa dudoe. Tapi bansa Aceh uroe nyoe, seb that brat jra. Maka sabe-sabe ureueng Aceh uroe nyoe geutanyong pajan tagrak, pajan tapeunyata. Dan di geutanyoe pun uroe nyoe mantong tahargai ureueng tuha nyang na di luwa nanggroe uroe nyoe. Ma ureueng tuha nyang na di luwa nanggroe apabila hana geuhargai ureueng nyang na dalam nanggroe nyang mantong tem peubuet teuntang peujuangan nyoe, bagi ban cara hana peubuet. Karena untuk tacok saboh nanggroe merdeka nyoe hana meumada deungon aksi. Diplomasi nyang wajéb keu. Meunyoe tapeugah aksi, militer GAM uroe jih thèe donya. Diplomasi leumoh. Inan keuh jalan peujuangan geutanyoe. Maka uroe nyoe adak jeuet antara aksi dan diplomasi beuseiring bahu sayu langkah berjalan kiban cara. Nah, jadi uroe nyoe bèk lé saling menyalahkan, limong sagai ureueng droeneuh. Kamoe Aceh mantong Aceh uroe nyoe meusaboh. Meusaboh dalam saboh hun, dalam saboh jamaah, dalam saboh pucôk pimpinan. Nah, meunyoe hana nyang tem meusaboh, berarti koh buku aju ngon hon nyan. Soe meuseu nyang tem meusaboh, Teungku Hanif, atau Teungku Meusauna, atau Teungku Arif? Koh buku aju. Soe nyang tem meusaboh, peuet lhèe droe ureueng, lhèe boh hon, peuet dua boh hon. Nyan keuh nyan berarti ngon ureueng nyan berarti talanjutkan perjuangan sama-sama uroe nyoe. Uroe nyoe kon buet som-som lé sang meunurot lôn Teungku Meusauna. Meunyoe memang na ureueng nyang han tem meusaboh, peutrang. Karena bansa uroe nyoe ka abéh mumang dum. Bahkan lôn sendiri pernah lôn teumanyong bak saboh komando nyoe. Seubeutôi jih pang meulaboh uroe nyoe ho geutanyoe tameurujuk teuntang peukara peujuangan, ci neutulông peutrang sigoe. Pakon? Karena kamoe ka meuwét-wét. Uroe nyoe na nyang merujuk kepada TNAD, na nyang merujuk kepada TAM, na nyang merujuk kepada macam-macam lah, macam-macam hon lah terjadi uroe nyoe. Tapi meusaboh hon pun gohlom na nyang peunyata uroe nyoe di Aceh. Nah, maka uroe nyoe meunyoe geutanyoe berarti tatem peubuet teuntang peujuangan, maka uroe nyoe tameusaboh, tabeuntuk dan tapeunyata. Nyan pajan. Nyan inan mantong ilée bak lôn. Dia meunyoe, hai meunyoe lagée nyan neutanyong meusesoe bak lôn nyan, nyan dua boh peukara di sinan. Meunyoe lôn jaweueb si pulan nyoe han teuh meusaboh, berarti ka meupok ngon si pulan nyan. Watée ka meupok ngon si pulan nyan, berarti ka han jeuet tameusaboh lé ngon si pulan nyan. Berarti akan tajaweueb bahwa ureuëng nyan han teuh meusaboh, jadi ka meubungéh ngon nyan. Maka geutanyoe tausaha teungoh tameusaboh cit, tausaha tameuhaba keunoe, tameuhaba keudeh. Untuk meusaboh nyoe tamita titik temu, dapat titik nyang jeuet tamupakat untuk meusaboh. Nah, nyoe ka, memang pajoh watée peukara nyoe, sabab ka buet ka meularut-larut, nah, ka panyang-panyang. Tapi di sinoe untuk neutanyong bak lôn peukara toh nyan, nyan han jeuet lôn jaweueb, nyan akan meutamah bicah peue nyang kana. Untuk tameuduek i luwa ngon ureuëng i luwa nanggroe nyoe, teungoh usaha, malah di lôn na reuncana lôn jak keunoe u Australia, na reuncana lôn jak, keunoe u Eropa na reuncana lôn jak cit. Lôn pribadi lôn jak keunan untuk tameuduek bak rumoh ureuëng nyan untuk tapeugah haba peukara nyoe. Tapi hana peureulée peutoe, peureulée peugah haba lé, peusaboh até lé. Lheueh nyan teuk, oh, kira-kira hana cit. Nyan tamita cara, tamupakat ngon ureuëng droe mandum, keuban jeuet tapeugét. Nyang ban. Bék takheun, bék tapeugah si A hai tem, si J hai tem. Tapi tapeugét saboh cara lé geutanyoe, sehingga si A, si B, si C nyoe nyang han tem nyoe, meuseue bahasa han tem takheun lé, beukira-kira beu ureuëng nyan beujak meusaboh ngon tanyoe. Sabab meuseue contoh meunoe, lôn ngon Teungku Arif hana meusaboh meuseue. Ban Teungku Arif na leubeh bak gobnyan. Meunyoe tabeuet lôn peugah laju Teungku Arif han tem meusaboh, ka beungéh gobnyan jeuet musoh lôn, leubeh gobnyan hana pat tacok. Tapi meunyoe tapeugét laju saboh buet nyang leubeh gét, Teungku Arif meunarek, geutamong keunoe dan Teungku Arif pih, iéleumé Teungku Arif ka jeuet tacok lé geutanyoe. Dan saban-saban tapeubuet deungon iéleumé nyang gét nyang ka meurumpok nyan. Jadi meunan tamita cara nyang seuhalo-halo jih untuk gét bansa Aceh. Sabab tapeubuet buet nyoe untuk agama dan bansa teuh, bék na keu geutanyoe bicah sabe-sabe bansa. Meusaboh wajéb dan tausaha tapeugét. Nyan meunan bak lôn. Apabila uroe nyoe geutanyoe gohlom tajeuet peunyata bahwasan jih na hon nyang han tem meusaboh, berarti geutanyoe mantong yo teuh keu sidroe ureuëng nyan. Kiban cara cit dan neubeugah yo han tem peunyata. Meuseu contoh, meuseu contoh nyoe huköm sana. Kan umpama lôn peugah berarti kadang teuk, nyang han tem meusaboh teuk, pihak ASLNF. Ataupun teuk pihak daripada TNAD. Hana tajeuet peugah lé geutanyoe. Nyan sampoe pajan pun geutanyoe nyan teutap mantong meuwiet-wiet. Kiban cit nyan cit wajéb tapeugah, wajéb tapeutrang. Supaya peue, aneuk bansa nyoe berarti nak geudeuho. Nah, nak geudeuho, ho nyang harus geumeurujuk uroe nyoe teuntang peujuangan. Nah, meunan i kamoe meunyoe saboh ureuëng droeneuh hana brat teubeutôi jih bu. Supaya jeuet neupeugét diplomasi di luwa nanggroe. Peukara aksi lam nanggroe jeuet kamoe mita. Kamoe hana meuyue tanggong bak droeneuh. Kamoe hanya meuyue ureuëng droeneuh neubaiat. Kamoe meubaiat dan setiap pertempuran nyoe teutap na duek runding, dan di keutika duek runding nyoe singoh wajéb puwoe opsi Aceh Merdeka, bék lagée nyang ka-ka. Seuteulah duek runding, puwoe opsi perdamaian, yue treun teuntra lam uteuen. Treun keunoe gampông, Aceh ka merdeka, bintang buleuen ka jeuet tapiek. Wali-wali peungeut dipat di Eropa puwoe keunoe Aceh peungeut wali lam peugah Aceh ka merdeka, bandera ka jeuet tapiek. Mandum-mandum mubalek dalam perjuangan. Maka uroe nyoe meunyoe na hon nyang peugah berarti walaupun hana tameusaboh hana peue-peue, nyang tujuan jih saban, nyan pikeran nyang lagée nyan, nyan mubacut han jeuet pakek, nyan sangat that lheueh nyan cara teumiké lagée nyan. Bék sabe-sabe bansa Aceh keunong peungeut uroe nyoe cukup jra ka. Lé peungeut lé Jawa, peungeut lom lé bansa droe. Nyan dum uroe nyoe di Aceh, bansa droe peungeut bansa droe lom. Lé peungeut lé gob, peungeut keudroe lom. Nyan dum jra ka uroe nyoe bansa Aceh uroe nyoe. Maka buet peujuangan nyoe geutanyoe ka wajéb tapeunyata that meunurot lôn. Meunyoe hana tameusaboh uroe nyoe pakiban cara taneuk peunyata teuntang peujuangan. Mantong tem seumiké lé na peubuet walaupun hana meusaboh tujuan saban. Nyan kon nyan reuloh mandum man. Setuju that lagée droeneuh. Ha. Sabab di lôn, lôn peugah terus terang laju, di lôn secara pribadi, secara pribadi bék tapeugah cara jih. Cara seumiké lôn pribadi. Meunyoe geutanyoe hana tameusaboh, hana peugah saboh komando, saboh hon, atau saboh dalam peukara nyoe, peugah maséng-maséng. Nyoe eunteuk di lôn ka na peungikot meudua lhée droe, di sijih ka na peungikot dua lhée droe. Peuikot nyoe nyang muprang beda droe, geutanyoe peukara teuma meuta-eh mangat lagèe droe peugah luwa nanggroe nyoe, hana peukara. Di lôn jih nyang yo. Sabab maté ureueng dua droe jih deungon sabab geutanyoe, nyan tanggong jaweueb keu Tuhan teuma nyan neuraka jahanam nyan. Di lôn nyang paleng yo, di lôn nyang sana jih jeuet peukara bicah beda droe hana tem. Ma peue lôn peukara peue-peue nyang lagèe droe peugah bunoe ya peungeut nanggroe macam cok untuk peubloe nanggroe nyan. Dan ya, lôn rasa nyan lam krak neuraka teuma. Hom, nauzubillah min zalik. Peue upaya uroe nyoe kan ka lheueh neucuba berarti. Ka lheueh neucuba, ternyata gagal, bèk sampai preh kiamat donya kah? Peue upaya ureueng droeneuh untuk menemukan pikiran-pikiran ureueng droeneuh nyang saboh-saboh sapat uroe nyoe, nyang sehingga hana keutemu limong boh keulompok nyan untuk saban pikiran. Nah, tujuan ka saban, pikiran ni hana saban. Jadi, peue upaya ureueng droeneuh untuk menemukan pikiran nyan beusaban. Meunyoe lagu neupeugah neuyue preh lagèe neupeugah saat nyoe nyan, ta-usaha, ta-usaha lagèe tapreh kiamat donya. Lagèe nyan, Yang Mulia. Nyan ka neukheun keu lôn, hai ka neukheun keu jih, neukheun keu göt. Hai na, tu jih seubeutôi jih na, lôn ka kayém lôn peugah, na lôn hubong keunoe keudeh, na lôn peugah haba keunoe keudeh, tapi na peugah haba ngon ureueng nyang muphom lam peukara buet nyoe, atau muphom ureueng leubeh carông bak geutanyoe kadang di sinan. Jadi, memang agak treb pajoh watèe tu. Seubeutôi jih, nyoe, meunyoe lôn usaha untuk lôn peujak laju lagèe reuncana lôn untuk jinoe aju, memang lôn peugah aju, secara ekonomi lôn hana mampu. Sabab ho nyang lôn jak, lôn hana lôn lakèe pèng bak gob, pèng droe mantong keureuja lé dua uroe tajak lé, kaya meunan. Jadi, entah nyoe keuh maka reuncana lôn meunyoe lôn jak, na lôn pakat watèe awai bak rakan-rakan dan mupakat, kiban meunyoe jeuet peugah cara u Malaya pih jeuet. Jadi neuleburkan droe neusidroe neutamong bak nyang kawan leubeh tuha nyang kawan nyan. Berarti ka tinggai peuet boh. Nyoe kubi ide ilôn, kiban entem droeneuh. Kayuk lom, ka tinggai peuet boh. Ya, beutôi, beutôi, beutôi. Beutôi. Di lôn hana peukara, di lôn hana, di kamoe nyoe. Neu aju di antara limong nyan, di antara peuet nyan, toh nyang leubeh tuha. Berarti neuleubur ata droe neutamong toh nyang leubeh yakin. Di sinoe keuh nyang peureulèe sinipat. Peubuet saboh-saboh, peubuet, peubuet. Meunoe deungon lôn peugah ilèe, deungon lôn peugah ilèe. Di sinoe keuh nyang peureulèe sinipat, lôn ulang lom ata bunoe mungken droe hana tamong. Sinipat toh hon nyang peubuet nyang lagèe kuasa droe peubuet. Keupeue eunteuk dipeubuet nyang lagèe kuasa droe peubuet? Tapi nyoe lôn peugah, lôn hana peugah, tapi nyoe saboh watèe teuma, watèe tapeugah eunteuk, tapeunyata eunteuk, akan tapeunyata peukara buet nyoe. Nyoe na hon nyang peubuet ka lagèe kuasa droe peubuet. Na nyang peugah lagèe kuasa droe peubuet, cok dan kuasa droe pih siteungoh, na cit. Hana cok mandum. Nyoe lagèe contoh meunoe, nyoe contoh lôn peugah bunoe beuh, hana peugah jih-jih. Dan contoh meunoe. Na saboh tulisan kuasa droe, A, B, C, D. Jadi poin A, poin B, poin C, poin D. Engkah. Jadi watèe bak poin D nyoe di sinan leubeh meuuntông keu Teungku Hasan di Tiro, nyan dikoh aju hai pasoe. Dicok A, B, C mantong leubeh meuuntông keu droe jih. Nyan na hon nyan. Jadi geutanyoe dalam hon nyoe, di lôn hana peukara, di lôn kon hon. Dan di kamoe tanyoe Mangku Arif na sinoe, kamoe kon hon. Geutanyoe teungoh usaha untuk silaturahmi, untuk saboh-saboh droe. Di sinoe geutanyoe jeuet hana peukara, di lôn rasa ho jeuet lôn tamong. Tetapi peue hon ata nyan, peue lagèe ata kuasa droe peugöt. Bèk trok keunan eunteuk geutanyoe dicok keuseumpatan geutanyoe untuk jih digidong bahu geutanyoe untuk ék watèe. Nyan hana tem cit. Dan lôn hana peureulèe jabatan. Lôn hana peureulèe jabatan. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hai bunoe na lôn deungoe si sambil lôn buet-buet, hai na keureuja beutôi, ya. Lôn deungoe si, hai na nyang timbang geupeugah, na nyang tinggai, menurut nyan lah. Udah mata ka trép bacut, ka tuwoe trép bacut, ka hana mandum teuingat keuh. Biasa tanyoe manusia kan lumrah. Ya. Peukara meusaboh nyoe meuceuka lah. Karena hana meujaweueb, ilôn han jilôn ék bunoe. Berarti mungkin bak peugah jinoe. Harapan geutanyoe mandum, yakin dong dan that yakin dong, wala yakin, kiban peugah yakin. Bansa Aceh beumeusaboh meuceuka. Supaya peue? Nyoe na keukuatan tanyoe untuk talawan musoh, untuk tacok nanggroe tapulang. Ya, peue keuh nyang luwa, peue keuh dalam, peue keuh nyang hon-hon atawa nyang hana hon, mandum bansa Aceh. Jadi, Upaya-upaya geutanyoe SNLF, hai lôn peugah haba teuntang pribadi. Ma di peugah teuntang pribadi nyang teupeu untuk SNLF nyan. Teungku Hanif. SNLF hana halangan ngon barangkasoe pih mantong, ngon hon toh mantong untuk meusaboh. Asai saban tujuan, saban lawan. Tujuan beumeurdeka Aceh atawa puwoe daulat Aceh balek. Lawan tanyoe Indonesia. Deungon cara peue mantong nyang tanyoe taseumupakat teuh. Peue keu seucara diplomasi atawa cara beudé pih tatem. Jeulaih lôn pike nyan. Hai meusalah nyoe pat na ureueng syik tanyoe Teungku Musana kah? Hai, geulantoe wali geuh nyan pat jinoe mantong na umu panyang. Sigoe nyan juga wali hana peukara. Ha, asai bansa Aceh mandum jiteurimong. Sabab kon neuduek peureulée lam peujuangan. Peue cit? Tanyoe seulaku manusia lôn teupeu wajéb useuha. Óh lheueh nyan meudoa, nyan bék tuwoe cit tawakal. Insya Allah nanggroe tanyoe bagaih maséh, lôn yakin that. Sabab kon barô tapeubuet peujuangan ka lheueh geupeubuet lé ureueng syik tanyoe, lôn teubleuet mata kon uroe nyoe. Kareuna lôn deungoe nari-nari dan buet-buet nyang ka geupeubuet lé aduen-aduen tanyoe dan ureueng syik tanyoe. Taharab mandum hon beumeusaboh, mandum bansa Aceh beumeusaboh. Tapi nyang ka-ka lheueh geu-useuha lé SNLF nyoe lakée meu'ah. Tapeugah nyang ka-ka u likot, tameulakée ka ukeue beujroh, beugeutem. Peunteng that silaturahmi lôn, lôn sangat-sangat lôn apresiasi atawa kiban lôn peugah keu Teungku Arif. Beutôi nyan cara silaturahmi lah. Singkat cerita, paleng sineulheueh geutanyoe SNLF na tapeugét di Norway. Sebeutôi jih tajok bak masyarakat di Norway. Tapi masyarakat Norway deungon sadar atawa hana sadar menolak peue mantong aktivitas SNLF peugét di Norway. Soe geuh nyan? Peue po Norway geuh nyan? Nyoe tapeugah lagée na, hana peue tasom. Kareuna tanyoe mandum media na tatamong, ureueng pih ka lheueh deungoe inoe, ka lheueh deungoe ideh. Cok sikeue SNLF geupeugah teuh na SNLF. Arti jih peue? Mandum ureueng SNLF nyang useuha peukara makanan, peukara teumpat, dan na geusokong, na geubantu lé ureueng-ureueng nyang hana dalam SNLF di Norway. Sayang jih peue? Hana kheueh troh peuwakilan dari hon laén dalam silaturahmi. Geupeugét lhée uroe, phon silaturahmi, dua taduek pakat, peue nyang tapakat nyan teuka taduek. Meuseuka jeuet tameusilaturahmi, lagée Teungku Arif peugah, ka teuntée jeuet tamupakat. Watée ka tamupakat, ci jak tapeubuet lé. Hai buet-buet, hai demo. Momen samai. Samai watée nyan peue, bila salah lôn, di Norway. Dan wali keudroe geutrön bak demo. Dan na foto-foto nyang jeuet takalon saban. Geujak sit bak jalan aspal. Geujak peugét demo. Dan geutamong sit lam kantô PBB. Nyan ban nyang tateupeue wali geupeugét peujuangan. Dalam dumpeue aspek peureulée beuaktif supaya lagée haba bunoe kan. Lagée Teungku Muzana peugah, bak Teungku Arif na leubeh nyoe, bak Teungku Muzana na leubeh dari silsilah kan. Meusilôn nyoe cuma ureueng peuet bendera sagai. Mampu lôn sit nyan leubeh hana. Lôn meurunoe. Meunan ka lôn meurunoe, lôn peubuet. Lôn useuha, ubé-ubé lôn jeuet lôn, ubé-ubé na keumampuan lôn. Kadang teuh geutanyoe mampu tapeubuet nyoe deungon ramé. Meuteulôn sidroe mungken siôn balek ék lôn mat bendera, tiga that dua ôn. Teuma meuteuna lam saboh jamaah, kon bendera mantong, seupanduk ék taba. Ho-ho tajak ék, karena saban-saban teumeutém-tém. Meuseu pih hana jeuet geutem atawa kiban peugah untuk meusaboh lam mandum-mandum hon nyan untuk meusaboh lam saboh wadah. Lôn pike nyan kon saboh masalah. Nyoe na ureueng peugah bunoe mungken salah paham nyan. Kon saboh masalah, miseue han jeuet. Nyoe deungoe beugöt miseue han jeuet. Tapi lôn peugah lagée nyan. Nyang peunteng mandum hon nyoe beuaktif deungon cara-cara nyang ka lheueh geuatô, nyang ka lheueh na program meunurot lam hon nyan. Maka tanyoe bagaih merdeka. Dasar lôn peugah bunoe, asai saban tujuan, saban lawan. Göt meunan, teurimong geunaséh. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Hai nyoe hana payah lôn sumpah. Peue lôn peugah nyoe memang ata nyoe. Kon tajak karang-karang dan kon tajak putéh haba. Harapan lôn mandum ureuëng chik lôn beumeusaboh. Hanjeuet meusaboh lam saboh hon, maka mandum hon nyoe beuaktif untuk taseurang Indonesia. Insya Allah, nanggroe tanyoe bagaih maté. Tanyoe selaku manusia, usaha, meudoa, tawakal. Göt meunan, teurimong geunaséh. Lôn akhé kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka nanggroe Aceh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah. Hai Teungku Hanif peugah haba kan hana peureulée nyang tajaweueb, emang geupeugah lagée hana peue, hana seu-eu di sinan. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piôh, Teungku masyarakat. Kru seumangat. Keu bandum gurée nyang na di ateueh nyoe. Saleuem mulia keu bandum nyang na di dalam. Ya, nilôn teuharu that watée lôn kalon sidroe karena masyarakat. Ha, karena masyarakat teuharu that watée ulôn kalon ureuëng droeneuh ka meusaho keunoe. Cit lagée nyan nyang kamoe preh-preh. Nyang adak jeuet harapan masyarakat nyoe, di dua na limong boh hon. Na pih lôn sidroe ureuëng bangai, seudangkan Aceh nyoe saboh Aceh. Peujeuet hon le-le that na tadeungoe pih di pulen nyoe ka gangkat droe keu pulen, di pulen nyoe ka gangkat droe keu pulan. Peue keuneuk Aceh nyoe keuneuk plah-plah ham tu jih. Pakon han nyoe lagée haba meunakon. Neuduek nama bakat, neudangkong beuteugleng lagée teupulan, neuangkat saboh ju, pakon han meunan. Ini kamoe masyarakat ka bingung nyoe. Meujak keunoe ipeugah pengkhianat. Tajak keudeh. Hana toho meujak pih hana neupeugah. Nyoe harapan kamoe dari masyarakat nyoe nyang na di dalam desa-desa nyoe, nyang ka lagée glang lam uroe tarék, ho nyang taplueng seuuem, taplueng keudeh seuuem, taplueng keunoe seuuem. Harapan kamoe 2024 ureuëng droeneuh beumeusaboh mandum. Insya Allah. Peunyata meunyoe nyoe kon bék bibi lé angén syeuruga keunoe, nyang na mumang mantong. Ha, sabab meunan lé teulapeh di kamoe. Karena nyoe masyarakat ka rayeuk-rayeuk dum generasi-generasi ya. Ka iteumanyong teuntang persoalan Aceh. Meunan lé teulapeh dari ulôn tuan. Pakon han saboh, peujeuet le-le that. Ka geubeuntuk wali nyoe, ka geubeuntuk nyoe, ka geubeuntuk jih nyang modern peugah. Pakon han saboh, sedangkan Aceh nyoe saboh. Betul, betul. Nah, meunan lé teulapeh. Jroh. Pakon han duek yue bak duek droe, peue bagian nyoe pertahanan, nyoe bagian nyoe, nyoe cocok bagian nyoe. Pakon han meunan yue tiga. Göt meunan lé teulapeh, na salah lôn peugah lôn lakée meu'ah. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai nyan haba meusaboh kan, nyang beutôi jih. Nyoe geutanyoe ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyang lakée meu'ah bak ureuëng droe hana mampu meupeusaboh droe, ka meunan.